solidní druhé místo po pár, který vyvolává spoustu vzpomínek. Pár velmi mladý. Nás nyní čeká zpěvačka v těch nejlepších letech. Řekl bych skutečně symbol Slovenska, zejména toho východního, protože v Let's Dance se v letošním roce představí Katarína Knechtová společně se svým tanečním partnerem Tomášem Uváčkem. Katarína Knechtová, východoslovenský klenot. Skladateľka je jedna z najvýraznejších speváčok Slovenska. Na koncertných pódiách sa pravidelne ukrýva za gitaru alebo klavír. Tak teraz sa poprvýkrát schovám za svojho tanečného partnera. Tým partnerom bude Tomáš Uváček. Najmladší tanečník 5. série Let's Dance a už trojnásobný majster Slovenskej republiky v 10 tancoch. S tancom začínal ako 8-ročný, dnes však už má aj občianku, aj keď tak nevyzerá. Ejha. Ahoj. Ahoj. Ja som Tomáš. Katarína. Čau. Ahoj. Tomáš. Ahoj. Tak čo budeme robiť? To musíš ty vedieť. V prvom kole bude Katka tancovať na vlastnú skladbu, ktorá vznikla ešte v období, keď pôsobila aj v kapele PH. Ten text mi sa páčil strašne od začiatku, ale to bolo ešte vlastne v období v kapele a chlapci ten text nechceli veľmi prijať, pretože im ten refrén pripadal vulgárny, lebo keď som spievala Dýchaj ma, dýchaj, tak si vymenili prvé písmeno D za P a obávali sa, že si budú ľudia z toho textu robiť standu dlho a no, ale tak ja som si to, pretože to je krásny text, že tam žiadne také nie je. Dýchaj, dýchaj, nevrátiš to reč. Na tanečný parket prichádzajú speváčka Katka Knechtová a jej tanečný partner Tomáš Uváček. Nech sa páči. Dámy a páni, rumba! Knechtová, Tomáš Uváček a jeden z nejstarších diváků, který je dnes v Inchebě. Ďakujem krásne. Můžeš tu so mnou chvíľu být? Já myslím, že má čas, kdy tady s námi může být. Nesnáší konkurenci toho pána v plnovousu. To úplně nenávidí. Katko,
Strašně ti to sluší. Ještě nikdy jsem tě neviděl s takhle staženými vlasy. Ani já seba, já jsem se dnes večer sama za sebou zoznámila znovu. Si musím vyfotit, protože... já jsem Katka. Jinak my dáme hned slovo porotě. A nebo víte co, ne hned, i za chvíli. I dál sledujte Let's Dance, protože se dozvíte, jak porota hodnotí výkon Kataryny Knechtové a Tomáše Uváčka.